Таӵе киужъёсты, мунёосты кузьмалозы фестивале вуэм куноослы. Усточиос лымшор нылмуртэз, бызем кышномуртэз быдэсто. Котькуд вурысэз, басма юдэсэз, чеберман амалъёсыз вашкала дӥсья тупатэмын. Южной костюмен более, шуом, кызьы тодмогес луиськом, а мар-а, удмуртъёсыз именно горд дэремен, кыӵе клеткаё ведь кечато дэремен, тодмало. Соин ми именно сыӵе басмаез басьтыса. Усточиос лэсьтоно мунёосазы эшшо одӥг, соос понна тужгес но валтӥсь аспӧртэмлыксэ кельтыны тыршизы. Кышномурт кыз выллем луыны кулэ. Уго вашкала удмуртъёс та писпуэз тужгес но утьыса возизы, со улын вӧсяськизы. Ужзы бордын кибашлы кышномуртъёс нуналъёссэс гинэ ӧз, уйёссэс но пукизы. Министерствоысь курон бер вуиз, кык арня талэсь азьло гинэ. Табере тани 35 мунёос дась. Мунёез, кызьы шуом, корт ӵогез сямен шуккыса ужан уг лу. Каждой арберизэ быръёно, со улэп адями кадь быръиське, тайзэ уг вурдӥськы, уг пуксьы басмаез, синъёсыз уг кельшы, и нош утчаськод, быръиськод, кыӵезэ со чебер должен луыны. «Брангурт» фестивале усто калык коллективъёс пыриськозы. Котькуд мылкыд карись мурт адӟыны но кылыны быгатоз вашкала гуръёсты, сям-йылолъёсты. Удмуртиысь фестивале тямыс коллективъёс пыриськозы, пӧлазы «Зарни шеп». Ми отын возьматомы аран дырез бусыысь, аран дыр, куке аран вуэ, калыкъёс аран дэремъёсын, аран айшетъёсын, аран саесъёсын араны пото вал, сюрлоен арало. Сое возьматомы, аран вакытэз, мед тодозы пиналъёс, мед адӟозы, кызьы нянь ӝӧк вылэ вуэ вылэм шуса. Киын но аранэз туж ик секыт но вылэм, гырлы куара бандэмъя ӝыны шуоз вылэм. «Брангурт» фестивале 300-лэсь ятыр мурт пыриськоз. Котькуд коллектив ас калыкезлэсь аспӧртэмлыксэ возьматыны тыршоз. Фестиваль усьтӥськоз Брангуртын. Куноосты пумиталозы быдэс дуннелы тодмо песянайёс. Куноятозы удмурт сюан-юонъёсын. Кунгож сьӧр куноосты тодматозы Удмуртилэн мукет ёросъёсыныз но: Китайысь коллективез Завьяловоен, Португалиысь Воткинскен, Балтика дорысь вуэм куноосты Киясаен. Каждый из районов, они также готовят свои вот такие специальные наборы, специальные интересные сувениры для наших зарубежных гостей. Ну так вот, в Воткинском районе при встрече гостям подарят мешочки с душистыми травами. На дорожку мы им, конечно, в большом бочоночке, в мини тоже настоящих огурчиков отправим. Тужгес но трос калык возьмало Лудорвайын. Татын вань мылкыд карисьёслы перепеч но зыретэн табань шектозы. Вашкала йылолэн герӟаськем адӟытон-шоу возьматозы. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Елена Лебедева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.